ysgol i ddechrau. Pnawn da chi wedi clywed fi? Ie? Reit, pnawn da i chi gyd, a diolch yn fawr iawn i chi am ddod i'r sesiwn banel Iechyd Meddwl a Menopos. Dwi yma ran Ddichron Caraf, a hoffwn i ddiolch yn arbennig i'r Menopos a Darddyn Rhiannon am drefnu'r drafodaeth bwysig yma ar faes yr Eisteddfod. Mae meddwl dod o'r gwneud gwaith arbennig iawn ys 2016 pan gyfodd y wefan i sefydlu. Criw bach o wirfoddolwyr ydyn nhw, ond mae'r gwaith yn wneud yn arbennig o dda, yn hynny gwybodaeth a chynnig cefnogaeth am gyflymau iechyd meddwl sy'n mor bwysig. Mae'r wefan yn rhoi llwyfan i bobl i godi llais am bob math o anrwyderau a phrofiadau sydd bod yn amrywiol a gamlo a galar, y mislif a'r menopos ac i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae popeth sydd yn rhwng am meddwl yn wirfoddol, felly os gewch chi gyfle, ewch chi'n weld ar wefan ac ystyried cyfrannu at yr ylysau, felly y menopos. Mae'n bwnc tabw, a menywod falle wedi bod yn gyndyn o sôn am eu symptomau cyhoeddus ar hyn maen nhw'n mynd drwyddo. Pam? Dwi ddim yn gwybod. Ond gobeithio yn dilyn cyhoeddusrwydd gan fenywod fel Davina Mcgraw a Michelle Obama a sesiynau trafod agored fel sydd gyda ni heddi, bod y rhwyd yn dechrau troi a'r pwnc yn cael mwy o sylw. Mae Cyrcha Cara hefyd yn benderfynol o roi mwy o sylw i bynciau iechyd gan gynnwys y menopos. A dwi'n ddiolchgar eto i Meddwl.org am y cyfle i sôn am gyfrol mae Cara yn ei chyhoeddi yn mis Hydref, sef Menopositif, Cara dy hun drwy'r newid mawr. Mae'n dadleni o gwmpas y lle os chi eisiau mwy o wybodaeth, neu ydych chi'n dod ata i ar y diwedd os chi eisiau rhagarchebu copi o'r gyfrol fydd yn dod mas yn mis Hydref. Cyfrol y Menopositif gan dros 20 o gyfranwyr, ambell un ar y panel, gan arbenigwyr meddygol, arbenigwyr ar bethau fel maith a lles feddyliol fel myfyrio. Mae penod yr un gan Karen Harris o'r Aelod Seneddol ac Elin Morgan, y gweinidog iechyd am hysbygiadau o ran hawliau menywod sy'n mynd drwy'r menopos. Byddwn ni hefyd yn y gyfrol yn datgelu canlyniadau arolwg mawr y menopos, wnaethon ni gynnal ar-lein dechrau'r flwyddyn. Ys dros 200 o fenywod ymateb o fewn 420 i'r arolwg, a dros 320 o materion i gyd, sy'n dangos faint o alw sydd yna am drafodaeth y fath a rhannu profiadau am y menopos. Hefyd yn y gyfrol mae profiadau personol gan fenywod sydd wedi bod wedi gondewn i rannu profiadau, gan gynnwys Emma a Heilwen sydd yn y panel fan hyn. Mae'n gyfrol arloesol, y gyntaf yn y Gymraeg, ac mae Cara'n ddiolchgar iawn i bob un sydd wedi galluogi i lenwi'r bwrch anferth yma sydd yn marchnad. Wedi'r cyfran, mae'r menopos yn effeithio ar bawb mewn cymdeithas, nid dim ond menywod yn sôn am wir am plant a'r chwiorydd ac yn y ban. Dim ond nifer cyfyngiedig o gopïau ni yn argraffu, felly chi eisiau sicrhau copi chi'r argrachebu fel wedi sydd os yma. Dwi wedi enwi am y llyd ar y panel sydd yn cyfrannu Menopositif, ond dyma gyfrifon ar pob un sydd yn eistedd ar y llwyfan yn fyr. Felly ni wedi eistedd lawr fyna a mwynhau'r dyfodau gyda chi. Fi drosglwyddo ar y wenw wedi ni Heilwen, bydd y llyd os gwrs. Felly yn y pella, mae Iola Elir. Mae Iola yn artist llawrydd yn gweithio fel cyfarwyddwr theatr, awdur a hwylusydd weithdai. Ar hyn o bryd, mae'n gweithio ar brosiect mwy sy'n hwyluso gofodau diogel i'r arched fod yn greadigol trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae Iola hefyd wedi cyd-ysgrifennu a chyfarwyddwr sioe ar enw Ffenast Siop. Sioe un ddynes am wynebu'r menopos sydd wedi seilio profiadau personol a menywod o'i chwmpas. Ydych chi weld y sioe ar y maes, so felly gen i mwy o ffynolion am y sioe yn ystod y drafodaeth. Mae Iola yn byw yn Hynarfon ac yn ganddi 3 o blant, 2 ferch yn ei geiriau ac 1 mab oedran gyntaf. Wedyn mae Judith Owen yn y canol fan hyn. Mae Judith yn 51 oed, yn enedigol o'r Bala ac yn byw yn Llanwda ers bron 20 mlynedd. Mae'n wraig i'r Rhys ac yn fam i Neli sy'n 15 oed. Mae Judith yn athrawes ers 7 mlynedd hugain ac yn ofalwr maith ers 10 mlynedd. Mae ganddi 2 blentyn tymor hir ar hyn o bryd. Ers 20 mlynedd, mae ganddi ileostomy, sy'n dweud y gair yn iawn, sef cyflwr ar y coluddion, ac mae'n dioddef o gyflwr Crohn's hefyd. Mae'n dweud i ddweud bod ei pherthynas â HRT wedi bod yn gymysg, brofiad mae nifer fawr o fenywod yn gallu neithleg, dwi'n siŵr.
Fan hyn ar y pen, Emma Wolford, sy'n gwyneb ac yn trais cyfarwydd. Mae'n actores a chymryd sy'n fwyaf yn y byddus falle ar ei gwaith ar Priodas 5000 ac yn aelod o grŵp pop Eden. Mae'n reidio o Abergele ac mae'n byw nawr yn y Bontfai gyda Hyw ei gŵr a'i 2 blant. Enillodd Emma Canu Cymru yn 2003 a mae wedi cyflwyno rhaglenni yn y teledu a radio. Mae hefyd wedi sgwennu rhagair i'r gyfrol Menopositif, diolch yn fawr. Ruth Baines wedyn, yn wreiddiol y Bont Newydd gyda Canolfan, mae Ruth wedi byw yn Caerdydd ers dros 30 blynyddoedd gyda'i gŵr a'i 2 fechgyn 10 a 12 oed, Molly ar y ci a Nibbles y bochder. Mae gan i'r radd meddygaeth o ysgol meddygaeth Prifysgol Caerdydd ac ers 2004 mae wedi arbenigo mewn radioleg ac wedi yn weithio fel radiolegydd ymgynghorol ers 2009. Mae wrth ei bod yn cael ei meddwl, mynd ar ci yn dro ac yfed coffi da. Ac yn llwio'r cyfan fydd Heiwen yn y glos Barbie Pink. Mae Heiwen yn byw ymrodd Ddyfi gyda'i gŵr Gareth a'i merch Elsie Ddyfi. Bu'n teithio Cymru a'r byd fel cynhyrchydd a chyfarwyddwr teledu a radio, cyn dychwelyd fachynlleth a dechrau gyrfa fel rheolwr ac ymgynghorwydd marchnata a digwyddiadau. Yn 2007, sefydlodd Mam Cymru ac yn 2020 dechreuodd y cwmni marchnata Llais Cymru. A dyna ni o'r llai. Diolch eto i Meddwl.org ac i'r Steddfod am y cyfle i drafod y menopos a chadwch ag mas am y gyfrol y Menopositif. Diolch yn fawr Meilir a dwi'n siŵr bod i gyd yma heddiw. Eisiau diolch hefyd i Meilir ac i Efa a Hannah am beth ydych chi wedi gwneud yn barod wrth wneud yr ymchwil a chwartoi'r gyfrol Gymraeg gyntaf yma ar y menopos. Mae'n rili bryd i ni gael mwy o adnoddau Cymraeg yn y byd. Wel, dwi eisiau dechrau'r sesiwn yma heddiw wrth holi. Faint sy'n chi yn ystafell oedd yn ymwybodol neu sydd yn ymwybodol bod y menopos a perimenopos yn gallu effeithio iechyd meddwl mewn ffordd mor ofnadwy. Llawer o ddech chi'n gwybod hyn go iawn. Wel, allai gyfadde o'n i'n gwybod chwaith, ac am lot yn chi'n ystafell, so dwi'n cyfbwyr yn da iawn yn rhaid sy'n gwybod. Ond mae 80% o ferched sydd yn mynd trwy'r menopos neu'r perimenopos yn dioddau o broblemau iechyd meddwl a maen nhw'n gallu bod yn ddwys iawn. A nath Meilir sôn fanna am Davina McCall a dwi'n gwybod faint sy'n chi'n chwilio rhaglen Davina McCall a mae Davina McCall yn rhywbeth o diwyes y menopos i fi erbyn hyn achos cyn i fi weld y rhaglen i oedd gen i ddim clyw beth oedd menopos. O'n i'n mynd i'n gwybod bod y peth mae'n enw perimenopos yn y peth dwi'n mynd trwy'r hyn o bryd yn bodoli. O'n i'n meddwl mae'r menopos oedd hot flushes sy'n golygu da ni'n cadw drws na agor. A bod y mislif yn dod i ben a bod o hefyd yn rhywbeth yn digwydd i ferched yn 50au, 60au falle. Ond o na. O'n i'n anghywir, a dwi'n gwybod bod i'n siarad efo merched sy allan hynna sawl un ddim brwydran yn eto a wedi cael sioc hefyd i'n gwybod bod o'n rhywbeth sy'n digwydd i merched los iau. Mae 70% o merched yn dechrau cael y symptomau rhwng 30 a 40 mlwydd oed. 38 o'n i pan ys i ddechrau cael y symptomau gyntaf a dwi bron iawn beth o 23 wan a dwi eto i gael hot flush a mae'r mislif yn dal i ddod. Felly mae gen i lot i ddysgu pan mae'n dod i'r symptomau yn dwys. Symptomau gyntaf ges i oedd colli gwallt yn ofnadwy, ond bod gen i alopecia, diffyg cwsg ofnadwy, dim jyst am ddwrnod neu ddau, ond oedd o'n wythnosau mynd weithiau, lle o'n i jyst ddim yn cysgu. Y brain fog, lots o notes yma yna, dwi'n siarad hynna yn y man. A'r crio yma,
allan o'r unlle, dwi'n gwybod os yna rai yn y chi wedi cael, oedd ni'n cael, os fuoch chi ar gyfarfod Zoom efo fi yn ystod Covid, oedd o'n byd i fi ddechrau crio, pan oedd chi'n dweud bod chi'n cael bechdan ham i geirio, a ni'n am byd, ni ddim yn llysiau, ond oedd o'n just y pethau mwyaf bizarre yn digwydd i fi, a bod ni'n dechrau crio am y byd, a Elsie ferch yma wan, sy'n dweud chi am stori pan o'n i'n siop Sweets Molly's yn Aberystwyth, ac o'n i'n edrych fel un o'n plant sy'n cael tantrum achos bod nhw ddim yn cael sweets. Oedd o'n byd yn ei sweets, o'n i'n colli earring ar y llaw yn y siop, ac o'n i'n beichio chi ar y llaw. Wan dwi'n gwybod pam, perimenopause. Mae rai ddweud, y her fwyaf i fi yn ystod y cyfnod mae gyd hyd yma ydy'r effaith mae perimenopause wedi cael yn iechyd meddwl fi. O'n i wir ddim yn disgwyl bydde fo'n cael fath effaith arna i. Dwi'n lwcus iawn bod fi rioed wedi dioddef efo self meddwl na dim byd fel ein o'r blaen nes y perimenopause. Ond o'n i'n lle dros nos nes i ddechrau dioddef iselder, colli hyder, o'n i'n eisiau gadw y tŷ, o'n i'n osgoi ffrindiau a bob cyfri, o'n i'n trio peidio wneud y school run, pan oedd rhaid i fynd ar y school run, o'n i'n cuddio dan fwyden mewn sbectol hael, hyd yn oed bod o'n i'n glawio, achos o'n i'n jyst yn siarad efo ni, a fel ydych chi'n gallu gweld, dwi yn siarad lot. So o'n i'n llwyr wedi colli arfer a meddwl bod fi'n colli'r blot. Nath bethau weithygu fi tua 19 mis yn ôl, a nes i ddioddau panic attacks rili gwael, allan o'n i'n lle tro gyntaf rioed, o'n meddwl bod fi'n cael trawiad ar galon. A wedyn, y peth gweithio oedd y lleisiau yna yn ymhen yn deitha i fi am cadeg ffwrdd bod fi ddim digon da i fod yma yn y byd bellach. A nath o rili dychryn fi, a hyn y tharwau fi fynd ati i ymchwilio peth a cael diagnosis bod gennau'r perimenopause. Felly, wrth gwrs, dydy'r pethau ma'n digwydd i bawb. Felly, os da chi heb ddechrau ar y siwrne yma eto, geidiwch a dychryn yma bod hyn yn digwydd i chi, achos mae profiadau pawb wahanol, a gawn ni glywed mwy o'n profiadau merched yma yn y man. Ond un peth mae'n dweud ydy, taswn i'n gwybod bod y pethau yma'n normal, bydde fel ddim wedi effeithio yn iechyd meddwl i gymaint. Mae eisiau normaleiddio'r beth yma. Fel ddim yn trafod beichiogrwydd, bwydo ar fron, mislif, mae eisiau trafod y menopause, achos mae efo mameilydd wedi dweud yn effeithio pawb, ddim jyst ni ferched, plant ni, y cydweithwyr ni, cymar ni, ffrindiau ni, pawb o gwmpas ni, felly mae eisiau ni normaleidio'r sgwrs yma, dyna beth ni'n eisiau gwneud hyn wrth gwrs. Felly, stopio siarad yn munud rwan. Ga i ddechrau o'r holi Ruth Baines, sydd ddim yn fenyw teulu, dwi'n ffeindio tu allan, ond yn radiolegyd. Ond wyt ti'n gallu esbonio ni chydig bach, Ruth, am pam bod y menopause a'r perimenopause yn effeithio yn iechyd meddwl ni gyda'r ddadle? Wel, dim byd yw'r person gorau i ateb y cwestiwn yna, dwi'n meddwl, sa chi well gofyn i'n ffrindiau gorau fi'n y blaen yn hyn. Dwi ddim yn arbenigo fel meddyg yn y maes yma. A mae rhaid i ddweud, mae'r profiadau beth dwi wedi dysgu amdano fo, dwi wedi dysgu fwy fel person sy'n mynd trwy am hyn yn hytrach na rhywbeth yn wedi dysgu yn coleg meddygol. Dydy o ddim yn rhywbeth da ni'n dysgu amdano fo rili pan da ni'n mynd trwy meddygol. Dwi'n dysgu efo'r hormonau, felly, ond dim rili i hyd raddfa a da ni angen bod amdano fo gallu helpu. Ond un peth allai dweud, dwi'n gwybod bod yr hormonau yn cael effaith mawr ar sut mae'r ymennydd yn gweithio. A mae yna lot o ymchwil wedi mynd i fewn iddo fo, ac dwi'n gwybod amdano fo ydy yn y byd reidrolygaidd. Mae nhw wedi gwneud lot o brofiad sy'n edrych ar sut mae'r ymennydd yn gweithio, a be mae nhw wedi ffeindio ydy pan mae'r ymennydd yn actif, pan mae o'n gwneud i swydd, mae yna lefydd bach yn gleo fyny yn yr ymennydd pan maen nhw'n gwneud y math arbennig o sgan. A be maen nhw wedi ffeindio ydy bod pobl sydd efo symptomau perimenopausal neu person sydd yn trwy fo. Mae'r llefydd sydd fel arfer mewn lefydd sydd ddim yn cael yr un symptomau sydd yn gleo fyny yn dangos bod y rhan o'r ymennydd yn gweithio yn actif. Mae'r llefydd yna yn hollol fatha bod nhw wedi switcho i ffwrdd. So mae o'n amlwg yn cael effaith mawr ar sut mae'r bren yn gweithio a pa rhan o'r ymennydd sydd yn gweithio'n actif.
So mae o'n rhywbeth mae'n gallu gweld ar sgan yr effaith mae'n cael ar yr ymennydd. Felly ddechrau fod o'n cael effaith mawr felly ar sut ydyn ni'n teimlo. O ran os ydy'r hana o'r ymennydd yn gweithio'n iawn, mae o'n mynd i gael symptomau, symptomau gwahanol sy'n mynd. Diolch Ruth. Ma' hwnna'n neis iawn gyda'r peth nesaf, y brain fog. Pan ysgrifennu na gyda'r hawdd. Emma, ti, dwi'n gwybod pan ti'n dweud, ti yn gweithio ar y Glenni Fyw, neithiwr sy'n canu o flaen llwyth o bobl yma. Sut wyt ti'n ymdopi efo'r brain fog yma? Wel, dwi'n meddwl dwi wedi cael brain fog dwi'n meddwl. Rhan ohono fo ddim wedi gwneud efo rhywun. Just fath o niwod am hynna. Ond yn sicr nes i sylweddoli bod yna rhywbeth o raid i fi sortio allan rhyw 2 blynedd yn ôl. Oedden ni newydd gael comisiwn i wybod bod yna raglen fyw o Priodas Premier yn mynd i fod. A dwi'n cofio, oedden ni mor excited. Does am byd tebyg o ran y gwaith dwi'n gwneud o gyflwyno rhaglen fyw. Mae'n just pinnacle really o rhywbeth i ti. Mae'n heriol. A dwi wedi gwneud stwff byw ers dros 20 mlynedd ers fod yn gyflwyn rhaid. So, dwi'n gwybod bod fi'n gallu gwneud o. Ac eto, pan nes i glywed bod y rhaglen yma ar y ffordd, bod gen i 3 mis cyn ar ôl i ddigwydd, o'n i'n meddwl, os nad ydych chi'n sortio hwn allan, dwi ddim yn mynd i fedru gwneud o. A nath hwnna rili ddechrau fi, achos o'n i'n meddwl, oedd hwn yn mynd i atal fi rhag gwneud rhywbeth o'n i'n caru gwneud, caru'r gwaith dwi'n gwneud. Ac yn sydyn wedyn meddwl, oce, mae rhaid i sortio hwn allan. Achos fi wedi ffeindio oedd, sydd ddim dda pan ti'n cyflwyno ar y radio, bod ti'n medru ffeindio dy eiriau, bod ti ddim yn cael trefn ar dy frawddegau, bod ti'n anghofio beth ti'n mynd i ddeud, ti'n anghofio enw dy gyflwynydd heb sôn am, dy gyflwynydd heb sôn am y person ti'n sgwrsio hefo. A gyda hynny, mae o just chwalu dy hynna'n hynny. Alla i ddim disgrifio y teimlad, ond wedyn hwnna wedyn yn ychwanegu at y gofrydau, llais bach yn y pen yn amed, popeth wyt ti'n gwneud, popeth wyt ti'n ddeud. So dyna pryd nes i benderfynu mae rhaid i wneud rhywbeth. Ac hefyd, fel ydych ti'n dweud, o'n i rioed yn clywed am y menopause, ddim yn gwybod bod yn bodoli. Hefo menopause, yn union chdi yn meddwl, dwi ddim yn hyn eto, a dyna'r doctor dweud, dwi hefyd yn ti'n rili ifanc am hynny. Felly, dim ond pan nes i ddechrau chwilio, gwneud y gwaith o'n fod yn hun rydw. Ond rhyfedd iawn, ti'n deud hwnna, mi gan i neithiwr, y 2 blynedd ni, ar y llwyfan maes, efo bwnca, oedd ffantastig. Ond na filoedd o bobl yma, filoedd o'i wneud o, jyst dwi'n gwbl onest efo chi, y diwrnod cyn hynny, nes i cael ei gydag. Ond i llefyd trwy'r naw. Ond wedyn, ti'n gweld rhywbeth ar y llwyfan o blaen miloedd o bobl, ti'n meddwl, o na, reit, ond dim ydyn ni gyd, mae'n wastad yn meddwl bod person arall yn oce, ond ddim yn gwybod beth sy'n newid ddigwydd cyn gweld y ddelwedd perffaith hol. Dyna sy'n yna yn control, ond beth ydyn ni gyd, a mae'r brain fog ma'n ydyn crynol. Dwi'n ddilch gan ti am hynna, achos dwi'n meddwl bod i'n edrych ar y ti, ac yn edrych ar bobl fel na fi'n pobl sy'n gyfoethus yn meddwl, bod nhw'n bod yn completely control. Ond dwi'n gweld beth dwi'n trio dweud, dwi'n dweud hwnna achos bod ni ar llwyr o'r blaen ni'n gwybod, ond ydych chi'n gweld merched, ydyn ni mor afal yn y jobs, ydyn ni'n ffantastig yn gwneud beth ydyn ni'n gwneud ac yn famau ac yn gweithio yn y gweithle, ond ie, ydyn ni gyd yn trwy'r rhywbeth. A Judy, ti'n gweithio efo llwyth o plant. Llwyth beth o plant yn yr ysgol? Dim ond 40 oed. Dwi eisiau dod i. Mae'n haws
nes i ddim meddwl, o'n i ddim clywed am brain fog o gwbl. A o'n i'n gwybod weithiau, oedden ni'n eistedd yn stafell athrawon, a oedden nhw'n gofyn, o, ti'n y cyfarfod nes os dwytha? Ti'n cofio faint gloch yn y le? Ac o'n i'n gorfod mynd o le, diw Jack dal munud. O'n i yna, dwi'n gwybod, o'n i yna cyfarfod. Dyna o'n i'n cael llygyd, o'n i'n gweld y bobl, a wedyn o'n i'n mynd yn ôl fel, o, 2 gloch. Ac oedd o jyst yn cymryd mor hir i gyrraedd eto fyna. Lle o blaen fysa pethau jyst yn slip. A nes i ddim meddwl chwaith, o'n i'n gwybod am y gair brain fog. Oedd cydweithiwr i fi, oedd hi wedi bod at y doctor, ac oedd y doctor wedi dod yn ôl, ac oedd hi'n siarad am ei profiad hi o fod yn lle doctor, mae'n dod o'r brain fog. Nes i feddwl, ie, fel yma meddwl fi'n teimlo, achos mae'na jyst fatha niwl o hwpas i, mwy o sydyn, o ddim yn el mlaen, a dwi'n methu torri gwlad weithiau, a dwi'n gwybod yr ateb, a dwi'n gwybod, a peth arall yn digwydd i fi ydy, o'n i eisiau trefnu bus yn mynd adre, ond hynna ddim yn diwedd y byd na di, ond mae gennych chi 48 o blant a geni meddwl bod yn mynd am tref. A wedyn mae'r diwrnod y tref yn dod, wedyn y sy'n ar geni yn dweud, tas fel arfer, i hynny o'n ysgrifennu, mae'n rhaid am hwnnw. A ysga Hylwyn bwcio bus, so dwi'n sy'n cyrraedd y bore, dwi'n sy'n dweud, mae'n hyfryd, rhywbeth bod chi wedi bwcio bus tro yma. Ti'n meddwl fi? A dwi heb, swn i'n teulu mewn llaw ar y benbyw, o fi wedi gofyn i Hylwen bwcio bus. Dwi'n dod bod fi'n cofio cael y sgwrs, Hylwen ti'n cofio bwcio bus. A dwi heb, di hi ddim yn dweud, dwi heb wneud o. Mae fath o bod fi'n meddwl bod fi'n cyrraedd y bwynt dweud gyda. Dio ddim yn digwydd. A mae o'n effeithio hynna'n hyder chi wedi dweud sy'n bod mae o'n nocio chi, achos dwi'n dwi'n troi fyny os o'n ddienni 24 awr yn hwyr, ac sy'n ei byth di wneud hynna. Ond hefyd, wedi gwneud sy'n rili silly, fel rhoi dashboard car yn freezer, so ti'n gwybod, ia, mae o'n debilitating, a mae o'n ti'n teimlo'n a sy'n gwneud yn sef. Na, dwi'n meddwl bod yn anodd, dwi'n meddwl bod fi'n gymeriad eitha cry, dwi'n meddwl swydd cyfrifol, dwi'n meddwl proffesiynol, bod fi'n meddwl plant, ac yn ei busnes. Dwi'n meddwl plant ers 10 mlynedd hefyd, dwi'n just on the go drwy'r amser, so dwi'n meddwl bod fi'n capable. So falle dwi'n gwybod os di hynny bron iawn yn waith, achos dwi'n ysdyn, dwi ddim. A dwi'n rioed wedi gorfod meddwl hynny. Yn not paswyd wedi siarad amdano fo, barod yn her, fatha, beth yma'n dweud, ac isio derbyn heriau mewn bywyd. A barod i herio fi, a mi'n sydyn ma'n y cam yn ôl, de. Dwi'n meddwl, dyna sy'n anodd, achos dwi'n meddwl mae o'n pitio rhywun pan ma'n nhw ar dop y gêm, lle. Ar dop y gyrraedd lle, fatha, mae pobl yn disgwyl chi gael i fyny ac i gymryd yr step nesaf i cymryd fwy o gyfrifoldeb, a mae gwaith yn brysur, a mae gwaith fatha ylafol yn y swyddi da yn gwaith erbyn hyn. Ond dwi'n teimlo fatha bod wedi gorfod cael nôl o'r pethau yna, jyst oherwydd oedd yr meddwl ddim yna i fi allu cymryd mwy yn yr adag yna. Dwi'n meddwl mae o'n digwydd bod yr oed lle mae popeth yn digwydd ar yr un pryd, mae gwaith yn brysur, mae'n brysur, a dyna'r pryd lle ydych chi angen bod ar dop eich gêm chi. Mae'r pethau yn dod i herio i ddim bach fwy na fydda ni'n doci fo nhw. Dechrau'n fi hefyd ydy'r holl bethau sydd ddim wedi cael trafodaeth yn fel hyn. Y cenhedlaethau cyn ni, da ni'n siarad fan hyn, da chi gyd yn nodio. So mae hwn yn sgwrs sydd da ni gyd yn ddigon ffodus i gael ac yn rannu ar gobaith ydy, da ni gyd yn mynd o ma diwedd hwn, da ni gyd yn teimlo'n well. Dwi'n jyst yn meddwl am y holl merched yna, o ddim yn gwybod am y menopos, na'r peri-menopos, ddim yn sgwrsio amdano fo, a wedi cael ei dal yn ôl, ac wedi cael ei dychryn o beth sy'n digwydd yn ei pen nhw, heb gwybod bod o yn rhywbeth naturiol, a bod yna ffordd o delio hefo fo. Yn sicr, a mae hwnna'n arwain i eto beth arall hefyd, y newid corfforol mae da ni'n mynd trwy efo yn ystod y cyfnod yma, a hefyd y diffyg cwsg. Iola, ni'n siarad efo ti allan yna am y diffyg cwsg. Da ni.
ddim yn siŵr os yna alcoholiaeth i bod yn gyfrifol am symptomau neu'r menopos. Dwi'n meddwl bod hi'n galed iawn ar yn hyn, mae menopos yn lot ohono. Felly mae wedi cymryd lot o amser i mi ddysgu fod ofalgar ohono i'n hun oherwydd hynny, ond colli cwsg a just snapio oma bach, gwylltio a colli ar yn hun, yn y bod yn erchyll. Ac eto, dim cyd yn deimlad at yn hyn, jyst gweld yn pan ti'n gwybod yn gwylio, pan ti'n siwro. Ac yn raddol bach ar ôl trafod efo'r meddyg teulu, gweld bod hyn yn hollol naturiol. A dechrau wedyn cael HRT, wedi deud ni o'n mwyn gwneud byd gwahaniaeth. Ni'n sôn o'n efo Hylwen, sôn am patches. Wrth y bore yma, dwi'n mynd am galw, dwi'n tynnu nas. Dwi'n hofio rei yn ôl, de. Ond mae'n iawn, dwi'n steddol beth i sadwn a dwi'n mynd i fod i'r gleisios. Gwori, yn gynnu fi sy'n cael mynd i fawdd na, dwi'n mynd so God help anybody else. Falle dylwn i jyst esbonio i bobl beth pan dyn ni'n sôn am patches, achos o'n i'n gwybod dim byd am HRT, da ni wedi siarad am HRT, patches. Mae'n gyd ar patches. Oh, right, the patches. So, HRT patches dyn ni, ond bod chi'n meddwl y patches yma. Ond ni'n mynd dychmygu beth sy'n rhannu delwedd o'n pen ôl i chi am hynna. So, basically, ydych chi'n rhoi werth pen ôl, a ydych chi'n newid nhw bob 3 diwrnod, so dyna beth yw'r HRT patches. A rhaid i ddweud, mae'n rannu profiad gysil o patches. Pan sy'n ddechrau ar y patches, o'n i wedi cyrraedd pwynt lle, o'n i'n teimlo'n eitha isel. Ac o'n i wedi cael sgwrs efo'r meddyg teulu, ac oedd o'n briliant ma' raid i wneud. Ac oedd wedi dweud yn yr hen ddyddiau, os o'n i siarad am edrach ar antidepressants a bethau fel yna, ond oedd o'n dweud, dy oed ti efo bod symptomau eraill. Oedd werth trio HRT gyntaf, ac os di hynny ddim yn helpu, wedyn o'n i edrach. Ond dwi'n meddwl bod fi wedi rhoi y patch cyntaf, ac o'n i'n teimlo fatha bod eisiau sgripio i bob man. O'n i'n just yn teimlo fatha bod fi'n fi fy hun eto, achos o'n i'n teimlo fatha bod fi just i colli fi fy hun, o'n i'n just y person hapus oedd yn byw tu fewn i fi fel arfer, just i ddiflannu. Ac nes i ffeindio allan achos oedd y penwythnos cyntaf ar y patches, oedden ni mewn hotel efo ffrindiau ysgol ac nes i dreulio'r diwrnod cyntaf mewn jacuzzi. Ac o'n i ffeindio allan ar y synydd, a chi ddim i fod i gael o'n rhy boeth. A dwi'n meddwl bod fi jyst i cael i'w surge yna. Achos o'n i'n literally eisiau skipio bod man. A dwi'n meddwl achos ar ôl hynny, nes i fod ar eithrio hormones, so mae'n eitha lot amser wedyn hes i fod o hormones. So nes i ddysgu ar ôl cwpl o wythnosau i beidio iwsio yr set boeth yn y car. Achos mae hwnna'n neud yr un peth. A beidio wedi fath poeth neu jacuzzi poeth. Achos mae o'i weld yn, os da ni eisiau trio bod yn fwy lefel, dydy o ddim yn beth da i gael ei ddylgio'r hormons i gyd mewn un go. So, dyna rhywbeth i rannu, bod chi ddim yn ysgu bobl eraill wedi ffeindio yn peth, ond ers i fi osgoi y set boeth yn y car a jacuzzi. Dwi wedi bod lot fwy stable fel ma'n dweud, ers y mis gyntaf yna. Nawr ni'n trafod mwy am yr HRT o hynny'n munud, ond os allwn ni jyst bydd yn ôl i'r newid corfforol bod ni eisiau cyffwrdd ar hwnnw, achos mae hwnna'n rhywbeth sy'n sicr wedi effeithio mae iechyd meddwl i raddau ydy'r sut mae'r cyfnod mewn bywydau ni yn newid yn cyrff ni. Fel o'n i'n dweud, un o'r pethau cyntaf nes i brofi o colli gwallt, a wedyn gweld gwyneb fi chwilio ffwrdd, a wedyn dwi'n colli dant yn lle diweddar. A hefyd, magu bwysau rownd y bol yma, the middle-aged spread is real, ac y bloat sickness ofnadwy yma. Dwi'n gwybod sut ydych chi wedi cael profiad yma a sut mae hwnna wedi effeithio ar eich hun, a beth ydych chi wedi gwneud i delio efo hyn? Dwi'n meddwl magu pwysau ond dwi yn bod yn onest, dwi'n meddwl os dwi'n hapus i ddeud ar menopos ydy'r bain, achos dwi'n meddwl bod fi chydig bach yn gallu teimlo fel ie, dwi yn creu llai o man y corff allan, so ydy o'n hynny ta, ydy o'n menopos, ond yn sicr beth dwi'n weld ydy bod o'n anoddach colli unrhyw bwysau chi yn magu
lle o blaen, lle o'n i'n gallu fluctuate, so gyda ni brodas mewn bythefnos, logan na bythefnos, a bod ni'n gallu hanner storm way, ond hynna ddim yn digwydd i fwyd yn oes am a galed trio. Mae'n rhaid i ddweud, un o'r bethau dwi wedi ffeindio ydy'r chwsu. Dwi wedi gorau newid yn deodorant, ond chwsu o ran make-up, pan dwi'n siarad Brindwr yn y blaen. Fedra i ddim cael make-up i aros ar ymwyneb i ers i ddechrau trwy'r menopos. Mae'n rhoi make-up on a mewn cwbl o oriau. Dwi'n teimlo fatha bod wedi dripio oddi ar ymwyneb i rwysyn. So dwi'n ei mosgi hwnna rhywbeth sydd yn dod efo symptomau. Mae'n rhaid i ddweud, dwi'n teimlo fatha bod fi jyst, dwi'n bod yn chwsu'n wahanol rwysyn, beth wedi gwneud yn rhaid. Dwi'n meddwl, mae hwnna'n gweud bod colir, achos dwi'n gofod ystod colir pan dwi'n cyflwyno. Dwi jyst yn gwybod slapio fo am rhywun. Colir filler jyst isn't a mae'n rhoi ni wedi newid. Dydy make-up ddim yn isaf ar o feddwl bod o'r blaen. O ran beth sy'n falle'n dwi'n meddwl da ni gyd yn brwydro fo hynna. Ac o cymdeithas ar fai yn fan yna, mae'r pwysau arna ni ar y rhywun cymdeithasol. A dwi'n trio brwydro'n erbyn hwnna, dwi'n meindio hynna. Ond pan mae dy roed i'n sychu, ond wedyn o'n chwysu, a gwallt i sydd wedi newid, mae di'n mynd yn rili gyrliog, ond wedyn yn ffrys. Dwi wedi ffeindio hwnna, a mae hwnna'n rili anodd achos wedyn, pan wyt ti ddim yn edrych fel oedd ti'n meddwl oedd ti'n edrych, hwnna wedyn yn effeithio ar hwn, a wedyn ti'n meddwl, oce, hwn ydw i. Achos da ni yn meddwl o gysylltu yn hynna efo person yn y drych, ac os ti ddim yn licio edrych ar person yn y drych, a dwi'n aml yn cael hwnna, mae'n jyst yn cael gymaint o effaith ar popeth arall. Yn gorfforol, dwi'n teimlo hefyd i fynd nôl at yr effaith ar y meddwl, a colli gwsg, ti'n colli egni. Wedyn, mae'n ddigon anodd, gan i bod yn onest, ond i bai bod chi wrth bod yn ymarfer corff. Mae'n rili anodd ffeindio motivation ar amser, dydy. Wedyn, os ti'n dweud ar ben hwnna, diffyg gwsg, diffyg hynna hyder, mae'n just, dyna sydd wedi digwydd yn y fi, dwi'n just i stopio wneud o. A dwi'n dweud, o, mae'n edrych fory. Mae'n edrych fory. Ond mae hwnna hefyd yn dda i ni, ydy. Mae'n bwrach, sychder y vagina. Ond y bwysig yn siarad yn gorau, ddim jyst yn pethau hawdd. A diffyg testosteron a libido a colli berthynas yna o ran sut dwi yn teimlo yn y corff, sut dwi'n cysylltu o'n arfer. Mae'n beth yn mawr, a gallwn ni ddim i bychanu nhw. Mae'n rhan ac yn arbennig i ni fel Cymru, mae'n perthynas ni efo rhyw a hunaniaeth rhywiol yn gymaint o ddibwl. Ond yn y cyfnod yma, mae jyst unwaith eto, mae bob dim yn effeithio ar meddwl, pwy ydyn ni fel merch, dwi'n rhywiol, ydy rhywun yn mynd i'r rhan o mwy dyn, dwi'n wedi eto neu dyna fo. A cysylltu hefyd efo yn draddodiadol fysa merched yn marw ar ôl oed geni plant. Felly mae hwn yn ffenomena bod bod gynnar ac miloedd o flynyddoedd. Mewn gwirionedd yn draddodiadol, does na gwerthu ni ar ôl gorffen plant. A dwi'n meddwl, mae'r feddylfryd yna dal yn bod, ac da ni angen chwalio ac angen chnogi yn hunaniaeth yn rhywiol. A cydnabod bod y diffyg hegi a diffyg hyder yn rhywbeth sy'n angen i warchod o fewn y gofod gwaith, o fewn cymdeithas, a yn ystyriaethau pwrpasol yn cael ei roi i hynny. A rhyw fath o bentora i ni rhwng merched, sut i gefnogi'n gilydd, sut i ddefnyddio'n sensitifrwydd. Achos ni beth sgynnau o fwy fydd rwan yn sensitifrwydd. Be am ddathlu hynny? Be am gydnabod hynny fel person creadigol? Mae'n ddefnyddio, ond bob un o'na ni. So, dwi'n meddwl o ran, os gael jyst sôn am ffyn y siop, ydy'n hylchad na Carys a fi'n ei ysgwennu. Mae'n gael teitl didillio i a Carys y gweithio mewn siop dillad, dwi'n gweithio a siop Tregaredden a Carys y gweithio. Ond, o'n i gyd yn rhoi ffyn y siop o bwyd
am i sbio ar ein hunain golygu fe'n siop o weld y gorau am ein hunain. Yn lle lladd ar ein hunain, dyn ni mor aml ar ein hunain fel merched. Dwi'n ei gweld yn gilydd yn y golygu gorau posib. So, dwi'n meddwl bod yn beth positif am y menopos. Erbyn hyn, dwi yn fwy hyderus am ei fod rhywyd yn bwyd. Dwi'n fwy sicr o pwy ydw i yn hyderus. A fi eisiau rhywyd. Dwi'n gwisgo fy lliwgar. Chi'n meddwl, ni allwn ddathlu y cyfnod yma. Do'n ni'n eisiau chwarae i'r narratif o fi ddau'n byd ar ôl i gyrraedd yn amhos. Gynnol gryfder. A mae rhaid yn cathlu. Do'n ni'n perfformio rwan, nid Draifancw, ond Caris Village o'i ddynes, ond pan hyd i Gwener y Sadwrn yn y babell cywain, babell cynnyrch, sioe chi chwrta'r awr, mae'n chwerthin, chyregu, dwch yn plis, dwch draw, a dyn ni'n mynd ar daith yn y gogledd yn yswedu, mae'n bobl yn awr i'r eisiau. Diolch yn fawr, a fel o'n dweud wrth Meidyr, mae jyst o'n wych i fod eto bod yn adnodd a rhywbeth arall sydd yn yna creadigol, gwahanol eto i rannu'r stori yma am y menopos a ond ti'n dweud i ddechrau i'r cyfnod yma hefyd achos, gosh, ni'n amazing. Dyna bod ni wedi codi allan o gwely pan ti'n ddod siarad ar hyn to. Dwi jyst yn sydyn iawn eisiau jyst mynd o at yr HRC yma, achos dwi ar HRC ers 15 mis wan, a mae o'n rili wedi helpu fi gyda. Mae'n rhaid i ddweud, a fi'n dweud wrth rhaid i ffrindiau fi gyda HRC, mae'n fel, pessimist, gosh, really, dwi'n meddwl saf. A i fi, mae o'n bod yn gymaint o help. So, mae'n helpu fi gyda. Allen fel sydd yn chi faint mae HRC wedi helpu. A dwi'n teimlo fel bod fi bach yn y rŵm fel hysau, a mae o'n rili bod yn help i fi. Ond fi amdano chi, da ni wedi clywed y gair yn chi sydd mae HRC wedi helpu, ond ydych chi'n teimlo fel bod o rili wedi helpu chi, neu ydych chi'n dal bach yn rili samdano o ti'n bod efo'r? Do, ges i Easter egg, a wedyn wrth gwrs nath doctoriaid yn dod allan o'r theatr a wyna lai, presgripsiwn gyntaf ddim paracetamol a painkillers yn dod o'r rhoi chi ar HRT. A ddim eisiau cymryd heina, a tabletio heina am tua 4 mlynedd. A nes i feddwl meddwl ar ôl hynna, pan i'n fath pan fi'n dal i gymryd nhw, o'n i'n llyncu un tablet bob diwrnod, ac o'n i ddim yn meddwl bod fi'n teimlo wahanol. Felly, nes i siarad efo meddyg teulu a nath i ddeud o os ti ddim yn meddwl bod ti angen nhw erbyn nhw, ti'n meddwl menna ddigon teg, a wedyn nes i ddod ffwrdd oddi angen nhw. Ond doedd o ddim nes i ffwrdd o angen nhw, nes i sylweddoli be oedd nhw'n cyfrannu i gadw yr balans mewn ffordd. Ac adeg yna dwi'n meddwl nes i fi sylweddoli y brain fog, yr anghofus na, yr newidiadau corfforol, ddim yr wmff na, colli'r wmff. O'n i ddim yn diodda o cwrs, mi o'n i wedi blino, a o'n i methu dar hynna, cos o'n i'n cysgu na twrch, ond o'n i dal wedi blino. A dwi'n cofio mam yn gyfraith, achos i brifo wael rhyw 20 mlynedd yn ôl. A mae'n deud o hyd, nath i rioed clywed hi'n deud bod o'n wedi blino, deud o'n i'n sâl. Ac nath i ddeud eitha dweud, ac ti'n deud mwy byddaf, bod o'n wedi blino, nes 20 mlynedd yn ôl. Ac dwi'n meddwl, dwi'n teimlo lle bod fi'n exhausted. Dwi'n gwneud dim mwy yn y diwrnod, dwi'n gwneud dim mwy yn y cynt. Dwi'n mywyd i ddim llawer gwahanol, ond mae jyst gallu ymdopi efo beth sydd yn y mywyd i, bod o'n eitha tebyg. Ond mae HRT, does na ddim dawnt o gwneud gwaith, dyna pam dwi'n dweud, dwi'n gwneud gotchas. So dwi'n gwybod sydd yn dweud yn disadwn. Ond, mae just balans yna ydy. A ti'n sôn am bod i ffwrdd o'r bod HRC yn mynd pan ys i ddechrau a nes i ddim gorfod yn breifat sy'n cael diagnosis o perimenopause achos ond 10 mis o aros ar yr NHS i gael diagnosis ac o'n i'n gwybod o'n ymwneud ar Elsie na Gareth a neb arall oedd yn nhw wedyn bod fi'n byw a bod fel hyn am 10 mis arall. So nes i ddim yn breifat sy'n cael ei diagnosis a cael diagnosis ar Zoom o fewn 24 awr, oedd o'n byd dodgy, oedd o'n rhywun cymwys.
gan Dr Louise Newson, sef yn arbenigwr byd yma ar y menopos, ac Dr Tonia a Zoom yn Nottingham yn dweud fi bod fi bendant yn pen menopos yn care prescription mat a doctor cam yn 3 diwrnod y dydd, a mewn bythefnos o'n rili nôl i fi fy hun eto. Fel siwbeth, yn rhywbeth yn well yn ti dydiolan, yn well ac yn ar ben y byd, rili. Ond wedyn allan o'n dweud fi, o'n i'n cael bloatedness ofnadwy yma, o'n i'n stryglo nhw'n ar y rili boenus, a torri lawr i hanner patch, ond wedyn wrth lefel hanner patch, o'n i'n fel hwnna, achos oedd palpitations yn meddyliau tywyll ma'n dechrau dod yn ôl, sa si nôl ar y patch lawr, a dwi byth yn lawr i hanner patches. Yes, sylwi, beth nes i cael trafferth efo. So, i fynd nhw, 2 blynedd, achos o'n i'n gwybod rhaid mae'n rhaid sy'n allan. A oedd o'n rili anodd cael gweithio gyda meddyg teulu. So, nes i gael gafel am i just yn ffôn. A y farn gyntaf oedd bod ti'n rhi ifanc a na'n i roed ti'n antidepressants. A nath o'n rili setio fi, achos o'n i'n jyst yn teimlo, o'n i'n gwybod na dim dyna oedd o, a mond oherwydd bod nhw'n gwrando am pobl yn siarad. Dwi'n berson eitha preifat, dwi ddim yn datryso, ond dwi ddim teimlo bod rhan o banel fel hyn yn bwysig, achos dyna sy'n oedd helpu fi, achos pobl yn, dwi'n call yn achos maen nhw mor agored, maen nhw'n helpu fi ac anfon fi fynd i weld y doctor. Ta waith, nes i fynd yn ôl wedyn, a mi ges i HRT, a mi nath wneud newid anhygoel iddo fi. Os dwi'n honest, dwi dal ar y siwrne yna, a dwi'n meddwl, dyna sydd yn rhwystredig, dwi'n newid yn ôl at y doctor, dwi'n newid cael y patches yma lle. Oedd y sgwrs ges i, yr un doctor o fi, oedd yr un sgwrs, oedd sut dwi'n newid dros 2 blynedd yn anhygoel. Oedd jyst i gwybodaeth chi, pan oedd gefnodol o fi, oedd y llyfrau gyd ar y shelf. Felly mae o yn newid, mae yn wella, ond dwi'n jyst teimlo beth sy'n anodd ydy. Am 2 blynedd, rili, o'n i'n bron iawn am self-prescribio, o'n i ar y gel ac oedd hi wedi dweud 2 blwyddyn. Wel, oedd e, so o'n i jyst rwbio gel o'n ti'n aros yn gwrs. Jyst yn ti, oedd o'n edrych yn ymwybod. A mi nath o helpu fi, ond weithio mewn beryg, dwi'n jyst fatha, dwi'n yn gwybod lle mae'n lefelau fi. So ti'n rhaid y patch ma, ond dwi'n yn gwybod os dwi ar fi. Mae o fatha proses o, mae rhaid ti jyst wneud o bach amser fel sut mae o'n effeithio ar ti, dwi'n meddwl. Yn sicr, a fydd o ddim yn gweithio i bawb, so os ydych chi'n meddwl, sydd ar ôl, sgwrs mewn, dwi'n mynd ffoi ar chi ffydd yn mynd gael y patches yma, neu dwi'n mynd ar Zoom yma, siarad o Dr Tony Hafey, sy'n gwybod cael patches yma, fydd o ddim yn un peth i bawb. A hefyd, mae o'n proses, dydy o ddim jyst yn gweithio, a mae'n gwneud pethau eraill, hefyd gweithio fel dwi'n gwneud yn newid, diet yn llwyr, dwi wedi gael torri gluten allan, llaeth buwch, proses carabs, fel dwi wedi newid deis fe'i llwyr, a gweithio fel meithegydd sydd yn arbenigo yn y menopos i wneud hynna, ddim jyst bwfo. A ie, mae o'n broses, ond beth amdano chi'ch dwy? Ie, o'n i jyst mynd i ddweud, mae rhaid cofyn, di pawb ddim yn gallu cael beth am chi chwarae. Achos mae un o'n ffrindiau i yn gwaith, gafodd hi gacr bron, ac oherwydd o math gacr gynnu hi, dydy hi ddim yn gallu cael HRT, so mae hi wedi gorfod edrych ar ffyrdd gwahanol i drio delio efo'i symptomau hi, ac edrych fwy ar diet a mae'n coed a pethau eraill sydd yn gallu helpu efo lefel hormona, a jyst, dwi'n meddwl bod hi'n mynd i wneud yr dawn stokers ma'n gael o lle mae'n mynd fewn bora i socio mewn dŵr oer yn penna yn y bora, a mae hi wedi ffeindio bod gwneud pethau fel yna gallu helpu efo symptoma mae hi yn deimlo. Ond mae'n fatha ma'n bethau gwahanol, ond da ni'n lwcus iawn bod ni yn gallu cael yr opsiwn o gael HRT. Ond mae'n rhaid i ddweud, fatha dwi'n dal i deimlo fatha ti, fatha dwi ar y siwrna, a dwi'n meddwl bod ni wedi ffeindio fo chleid eto, ond dwi'n lot gwell na bod ni. A dwi'n meddwl nes i ddechrau edrych i fewn pam falle oedd y patches yn neud i deimlo lidio fatha bod ni ar
ben y byd a adeg eraill o'n i'n teimlo fatha bod y symptoma teimlo nesaf yn dod rownd. A dwi'n meddwl fatha mae o'i gyd dipyn bach o ryw ffeindio'n traed trwy'r fod dipyn bach a gweld beth sy'n gweithio a beth sy'n ddim yn gweithio. Ond mae rhaid i ddweud oedd ffeindio allan am y setio car am seeds o'n wedi helpu lot. Wir i chi allai fi siarad am hyn am bod y seithnos nesaf yma. Ond mae'n amser i ddod i ben yn anffodus. Ond cyn i ni orffen, dwi jyst eisiau dweud diolch yn fawr iawn i chi am rannu eich profiadau mor onest a mae jyst mor leis i chi trafod yn y Gymraeg ar faes y Steddfod a diolch i meddwl Twr eto am gynnig y platfform yma roedd llwyfan pwysig mae'n bod yn trafod y menopos. A un peth dwi'n meddwl sydd wedi dod allan o'r sgwrs yma heddiw ydy pa mor bwysig mae bod ni'n parhau i siarad yn agored am y menopos. So dwi eisiau bod fi'n siarad am y menopos ar y maes, dwi eisiau bod fi'n siarad amdano fo'n maes B, maes D, dwi eisiau bynnag chi wedi bod heno fory diwrnod wedyn. Jyst daliwch ati i siarad, achos mae mor bwysig, dydy o ddim jyst yn effeithio ni, mae'n effeithio pawb yn byd mewn rhyw ffordd neu gilydd. A allwn ni jyst ddim neud ar ben yn hyn. Dwi'n gymaint o control freak a dwi'n mor annibynnol, ond dwi wedi gofyn am help ar ystod y cyfnod yma a dwi'n mor falch bod fi wedi gwneud. Felly please, daliwch ati i drafod yn agored. Cyn i ni fynd i ôl atgoffa ni pryd mae'r sioe eto. Gwener yn Sadwrn yn hoffi yn bell cywain. Cywain, yn pa bell cywain, yn ble hwyl efo hwnna. Diolch eto am fod ar sioe yma i'r Steddfod. A hefyd, cyn i ni orffen, cofiwch am y llyfr Menopositif. Mae wedi cyfrannu'r llyfr dwi wedi cael sneaky peek a mae'n edrych yn ffantastig. Felly mae hwnna'n dod allan cyd-fynd efo diwrnod menopos y byd yn mis Hydref. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod ac i wrando a siaradwch am y menopos yn bob man.